Saya simple lang apa yang sebagai pi siya kini YouTube channel ko jonga but hani ka por ngani kai pi kumno ba pin sdang ban tem jazz te la pi kwa ban nang ban tem jazz te ngani kai pi menta pe igani video hado bakut te ngin sdang shani ki chord ki ba kamsung nang ta ngin sa sdang saki chord extension ki bangi ong te ngansi kai shu shakmat kita te menta ngani kai pi haka jazz ki don ki major 7 chords, minor 7 chords, nang ta ki tritone substitution, nang ta ki substitution baper. Te menta pat ngin le sha tang ki diki major 7 chord but ki minor 7 chord, but kendiat ki progression. Te kumno ngin sedang man tem ngin ke jazz yang ini pet menta. Te ini pet menta shkmat. Te ngi sedang man tem jazz ngidon kam sha ban tip ki chords. Te ki chords kumong la ong ip ki diki minor 7 chord, major 7 chord, nang ta ki diminished 7, nang ta ki extension chord, te nang ta ki substitution, nang ta ki tritone substitution, kita ki chords kin per kam ne. Hindi menta ngin ya pitch tang ki chords major but minor 7 ki bakam suk. Te ngidon kam sha kumno ban construct ki chord. Te haka video ko pa nga adam ngada pen i hang tu kumno ban construct la ni ban snai ki chords ni ban wat ki chord yo no major chord ma shumta kum C major triad ma te atrai pila de page ke video bat la de 4 i ke video kala adon ka link ke description ke jonga te pila ban page ke tu ka video kumno ban construct shai ki major chord bat ru ki minor chord ngala bo lang kum jo te baling idon kam ban nang sha kumno ban tipi chords ni ban snai ki chords namar ba kan kam pen suk yingi kumno ban wat bat kumno ban ken te ha kendiat ngan shu batai kendiat kini ki major 7 chord ma ning kong shang wat yu major chord shumta C major 7 uni de u C major idon kam man ong ni ong C major 7 ngi hab wat si 7 te habang C major 7 pe ke tu screen jonga la tho C major 7 kamot ba utau 7 jingi ke interval ka de major ma habang ong major ngi habiat 4 half steps la de ong minor ngi habiat 3 half steps kamot ngi habiat 4 half steps uni de fifth uni de A flat nang tau A B flat A B flat B C major 7 ma tingin sedang ban tip shai gini ki chords minor 7 chords bagi major 7 chords kang ba ngila ban ya chakmat tie utu de C major 7 ma tela rangi ong C E G rangi ong C7 bat u C7 rangi dot kam C7 kamut ba ke interval jong tau 7 ke thọ betang C7 pe ke tu screen kamut bagi interval ke day minor so 1 2 3 to the C7 C major 7 C7 C major 7 tinang tap de in wat se u minor 7 chord ma tau new D in pe ke scale jong C ma tau new second new ba R unde minus 7 te kumjo hiu minor ngi wat root third fifth in sawat su 7 having on D minus 7 kamot ngila sutul pa to interval jong 7 la day minor interval kamot ngi ham nhau lai we are lai into we are lai to the D minus 7 nang ta E minor ni wat is 7 kamot ke interval kan day 7 kan day minor we are lai to the E minus 7 nang ta in yo so F major 7 F major to root third fifth in what you 7 namau do F major 7 hab ya 4 half steps interval ke belong major we are lai sao yung ni pan ini ben long dominant 7 ma
Kamot kani menlong G7 tang G7 day G major 7 G7 kamot tau 7 di menlon ke minor interval 1 2 3 way arlai tu utu di u G7 nang ta A minor A C E with a minor 7 1 2 3 way arlai tu mah ini at syatang tu mah tingyo C major 7 D minor 7 E minor 7 F major 7 G7 A minor 7 mah tingin persang men tem ini yin persang segi chords sekti kediang mah tingin sedang menta ke jazz progression lani kita kom ya chord jeng ki jeng rai jazz tingin sedang kada ki ong 251 la kita R sun iway lada ong R sun iway kamut ba uniu di beningkong ba R balai basau basan mah kamut ba R jong C di u D kemang ihap tem D minus 7 mah nang ta basan jong C di u G ihap tem G7 but beningkong lani 1 chord 1 di u C major 7 kamut mah tiang ni ngan tem yin sedang sha no D minor mo nama kadi progression ka ong R sun iway aku apin net sham tu sedang D minor 7 G7 C7 or C major 7 seisin D minor 7 G7 but u C major 7 ti hang ni ngan penan kam inversion ngala penan kam mo kan kam jan kan yan D minus 7 ti mentang intem seketiga monro intem jo hi C ma nangta ini bersangsa ni chords ma seisin D minus 7 G7 nangta u C major 7 tikini chords ni haban nang sha bersangsa kum tu mo to ketika mon in sedang seisin in sedang men D minus 7 G7 ti menta ngan tembat ka backing track pencil sutu kumno kani ka yat mo ti ni pon ngini pet ini ki chords mengantem bat kani ka backing track tengah ketika diang sama ti kitu kilong ki chords ki bangin persang habang is sedang man tem kani ka jazz ti kani ka 251
lani R sun iwe ke progression. Kemudian R sun iwe kemudian chord sekian D minor 7 G7 tama bo no do inversion ni nama ka kamjan dia bandit shu one chord and chord banding kong C major 7. Tinga kwa ai pin practice ke tu sha tang ke ti ke diang sha kwa pin la ke tu bat la pila la ke tu in sdang sebantem mat ke ti ke mon ma tingi persang sha ti chord sa ke ti ke diang ti ngan sawan biang ko video pada ko video ngan sabatai pi sebantem kumno ban penwan ni ke ti ke diang ke ti ke mon aga ju ke por kulis shibun